Ajo naaji Tena tenewueji. Nilikuja hapa Sikawa, kiboita naa ildakitani tene. Tulikuwa na shahidi hapa. Kiata yiok moja mbili. Tukiwa na moja mbili. Nadol naa naa ajo ng'oe ebaiki nadoyio alo Olamayiana teidie. Nikaona muda umeyoyoma ya kufuka Lamayiana. Etaa duo atejo ashiriki naa ene amu etii sinye Enkai ene. Nikasema wacha nishiriki. Neeku najo naa etaa nchoo aaku tenebo. Nikasema tuwe pamoja. Nikishiriki siyiok naa enewueji. Na tushiriki hapa. Nikining naa olomoni lenkai. Haleluya. Keeku matejo karibuni pookin Jumapili ya taata. Amu etareto yiok Enkai. Yiolo ajo iororo oltung'ani ewiki nasho nintoki atumore, ekiretu Enkai Enkai misisi Yesu. Neeku ore naa amu kitobira Enkai Enkai, etorripoyie yiok neriku yiok aitoki aitabau ena Jumapili, lasima pee kiata sababu muj nikijokini Enkai ashe. Misisi Yesu. Amen. Arashu mee kawaida. Hallelujah. Amen. Ebaiki nitu idol iyie sababu through all the week to take care of you. Misisi Yesu oleng. Etii loima ngarrin, etii lootijing'a ntimi, etii akeyie lotaasa isiaitin sapukin naa very risk. Misisi Yesu. Amen. Yiolo ajo meeta akata entoki risk anaa tinilotoo alotoo yani ajing enkiti safari. Misisi Yesu. Ore safari pookin naa ina oshi paa kejo Waswahili tininteru elototo nterunye Enkai. Misisi Yesu. Amen. Ore tenkaraki najoki matejo karibuni taata ina olong Jumapili ntarikini aja duo taata 21st. Amen. Pongezi tooltung'anak ooshomo ng'ole irpashire. Iyiolo ajo kiata pookin enchipai tenkaraki esiai pookin nataase. Misisi Yesu. Amen. Mee kanisa orpashire nataasa intae. Hello. Iyie taadi loshomo ata sininye iyie leitu elo neshomo akeyie enkiti toki ino ata tenaa enchilingi etiakaki ng'ole yiok meetae emilion nang'or enchilingi nabo. Misisi Yesu oleng. Eeku ake less than a million. Amen. Neeku injo Enkai enashe tenkaraki ina siai sidai nataasa. Nchooki sii matiaki irpayian lena anisa ashe personally tenkaraki 1 2 3. Eyiolo openy. Misisi Yesu. Irpayian tenaa nejo amen. Amen. Irpayian ake nejo amen. Misisi Yesu. Emayian taa Enkai naleng. Amen. Ore amu ebaiki naa memayianisho oshi iltung'anak, kake ore naa Enkai ninye ake kiyiolo yiok ajo emayianisho. Misisi Yesu. Amen. Neeku emayian taa Enkai ilo payian. Amen. Oh, ore akeyie pee itejo amen naa kimayiani naake. Aomon pee kibolu imbukui ang amu ayieu naitodorrop. Mayieu naitadorrop amu mayieu oshi ateeka oltung'ani. Nemayieu aikata neeka oltung'ani tenkaraki ole sartau. Misisi Yesu. Amen. Etiu ake anaa mayieu neikoba oltung'ani tenkaraki ole sartau. Ore apa embaye nabo nikitorrote te mahali olalashara fulani naa entoki naji orkop. Misisi Yesu. Once ake nai sense ajo I am becoming a stumbling block naa kara tayari. Metii apology. Amen. Paiwuang' tilo baribara. Yiolo ajo eeta oshi kulikae tung'anak laa mpaka netumori ajo wuang'a dii amu iyie shida. Ah, maanyu nanu ina. Misisi Yesu. Once ake nai sense ajo ataa enyamali arashu ayieu nalo arashu aloito aaku very simple, matiu taa nanu anaa Ruto, nematiu anaa Uhuru. Amen. Ah, ore peejokini wewe sasa ndio shida kwa hii serikali. Neendelea ake ajo aigombea ake ilo orika. Misisi Yesu oleng. Kake maing'ura ija sintae embuku naji ene Luka. Kitoning'o idia wiki apa eton eitu elotu olomoni apa enda Sunday amu kiata apa olomoni last Sunday. Nikitejo ashe tenkaraki paran apa nataparana yiok amu etareto yiok oleng. Misisi Yesu. Ajo alewuo enadamu apa ilo rorei lelo omoni. Ee, aisilig ajo mekidamu pooki kake eetae irkuti oodamu. Nchere etii dupoto arashu etii enkishui netii keeya aji oh, kumbe idamu pooki. Neeku ore ake pooki toki nijo naa nejia iaku. Eetae apa oltung'ani obo loinasaka apa yiok reverend oleng amu apa kata the last time nabayie ena anisa. Alapa payian oji kipirta, nikiyiolo apa ajo ore entoki natareto mpaka nabaya enkipirta naa ele rorei. Amu tenelo peerruesh enchata nejo eeta Enkai enkipirta. Ore pee eitupukori nejo eeta Enkai enkipirta. Ore pee emuoyu nejo eeta Enkai enkipirta. Mesisi Yesu oleng. Mpaka enkolong nabo nemayian Enkai neisho entoki apake nayieuta. Nejo ayiolo apake ajo eeta Enkai enkipirta. Mesisi Yesu oleng. Neeku ore rorei lenkutuk naa keeta tipat oleng. Halo. Embuku e Luka mee ilo rorei taa kipoito aendelesha, kiyieu nikiendelesha ororei apa likitung'uaitie tesiadi ina wiki, kaing'uraa tenaa keidipayu etamayiana enkop. Ejo ororei le Nkai nabo egira Yesu aiteng'enisho tiatua embuku e Mathayo, naa kajo ketii ake sinye ena Luka kake mekipoito aisum, neimaki Yesu orkuak loltung'anak eniko tenemanyisho tenkop. Nejo ore tenkop Ore ilarikok anaa irpayiani, amu ninche apa egira aitayunye mfano pole taa payiani, egira apa Yesu aitayunye intae mfano, naa mfano hatari oleng. Ejo ore irpayiani naa kepuo sokoni, ewueji taa public, yani egira apa Yesu aimaanisha ewueji e public. Nepuo aing'oru ilorikan netoni tedukuya teidie. Mayiolo taa tenaa ore apa ina sokoni e Yesu naa hatari oleng, amu kumbe eetae ewueji nepuoi aatonie. Paa keanyu taa meetu neiroroki. Neeku ore piim orbaribara, indipa taa aibung'a entoki najito. Ore piim orbaribara nidol ajo ore kuldo payiani ootoni tende wueji, naa lasima piiwuang'u ajo esaa taa paa tenaa paapa lino naa tenaa keyie naa nena. Nejia taa etiu. Paa kejoki Yesu, meishiakino niasiasa nejia. Misisi Yesu oleng. Eeta apa embae nagira Yesu aitodol. Nchere ore enkitoria Enkai naa it is about humility. Ore enkitoria Enkai neme toontokitin nikias ejung'i. Ore enkitoria Enkai, amu ninye naa kigira aing'oru, naa empoint nabo ake, ororei obo ake lekincho tijing'a keper enkitadounoto e kewon. Isisi Yesu. Kiata entoki nikipuo nejia. Kake mee ninye kipuo aimaki. Likae Sakayo apa lotodua inyaaki inyi pee eipotie ina tenkang inyi aajo Sakayo. Eetae apa ena naji Sakayo, nejo ororei le Nkai neyieu nedol Yesu amu etoning'oyie history e Yesu naleng. Ore apa Sakayo naa oltung'ani arikoni prominent apa Sakayo, oltung'ani yioloti amu one dorrop naa neisho ena dorrop enye metaa keyioloi oleng. Kang'ae lemeyiolo ng'uala tesita? Etii? Ore ina dorrop enye naa nabo oontokitin naishoo apa Sakayo metaa yioloti. Ore embae eare te Sakayo naa olasotoni le kodi. Neme olasotoni ake duo le kodi, mee oltung'ani laijo le kodi. Neeku ore peepuo aasotu loo saimo kodi neyaki Sakayo. Ninye oyiolo tenaa keya kaunti tenaa keya enkang enye. Iyiolo ining ake ina ajoki te Biblia. Agira ake ainosie enikununo Sakayo. Ore naa Sakayo naa oltung'ani karsisi. Imbaa uni etipat nayieu niyiolou naayieu pooki ng'ae. Iyieu nikiyiolouni, iyieu nitum imali, nisisi Yesu oleng. Nejo Biblia tene, ore ake peening'oo ele tung'ani shumata Yesu, ore tenkaraki endorrop enye o tenkaraki enkumoi apa oltung'anak oosujita Yesu, nedol apa Sakayo anaa matum chance nadolie Yesu, naa kayieu naa nadol Yesu aitobiraki. Ore taa ena duata naa keetae enduat oompukunot are naadolieki Yesu apa tena mwelekeo apa e Sakayo. Ajo taa peekisum Biblia nikielewa neeku ina piidol ang'as alimu. Amen. Amen. Eyieu apa nedol Sakayo Yesu ajo keng'ae Yesu. Ore enkae neetae apa spiritual meaning enduata e Yesu tiatua ena safari e Sakayo. Eetae apa enduata e kiroho. Etaa apa enduata nemedol pooki ng'ae, enduata neme mee normal. Misisi Yesu oleng. Mee enoshi ake nikijo atadol ake ilo ajo ajo eeta esuti narok. Eeta apa ninye Sakayo pokirare. Ejo ororei le Nkai neing'oru naa lucky enough etii apa enkiapata orbaribara loimita Yesu. Ejo Sakayo lido shani taake nekwet nelo ailepaki. Ore taa entoki sidai tene naa ore ake peelotu Yesu mayiolo amu ore Yesu naa very funny mesesh oshi imarir irkeek. Kake ore teina olong neibidi peimarie ele shata. Nejo aikonji neduaya Sakayo. Nejoki Sakayo, mias ena Jumatatu maape kitayieunotoi. Embuku e Luka 19. Ore nena torkuak le Sila Word of Faith naa washirika loisum Biblia peemepuo ajo etejo duo orpastai lang amu sidai tenikiyiolou pookin ajo ore ina Biblia niata naa kejo ake sininye nejia. Kang'ae taa nagira aisomaki iyiok? Aisoma verse 1. Nejo Yesu o Sakayo. Yesu ong'ae? O Sakayo. Ore taa story natii ene naa ene Yesu ake O Sakayo. o Sakayo. Nejo ore peejing Yesu Yeriko nepolos alo. Netii oltung'ani oji Sakayo naa orkitok loo lasotok le kodi. Tapalie taa tine. Atamana imoko. Orkitok lenye. Loo lasotok le kodi. Naa karsis. Itoning'o taa? Kaikununo Sakayo. Peedol Yesu ajo aing'ae, nelaikino tenkaraki olorere, amu dorrop ninye. Neipirri aiturruk neked orng'aboli peedol, amu inewueji eim Yesu. Very good. Ore pee ebaiki Yesu ine, neraposhu nkonyek nejoki, Sakayo, tasieku tadeu, amu enkaji ino ade taata ajing. Nesieku taa nedou neng'amu teng'ida. Ore pee edol ninche neing'unyung'uny pooki ejo, Eshomo meitoomoni tenkaji oltung'ani aing'okoni. Etolimuoki nena baa pokira uni e Sakayo. Nelotu neked olchani, nelotu Yesu nedol Sakayo. Ore pee edol, nejokini Sakayo tadou. Misisi Yesu oleng. Naisho Enkai enashe tenkaraki eneikunai Sakayo pee eng'amaa ena kiroroto e Yesu. Yiolo ajo mee normal piinepu orpayian otakedo olchani paa ijoki tadou. Miyiolo naaduo intention ajo tenyoo petakedo. Neeku nejo Biblia ore ake peejoki Yesu Sakayo tadeu, nejo Biblia nening ilo kilikuai tenchipai. Neng'amaa ilo rorei oji tadeu tenchipai. Misisi Yesu oleng. Ore kiyiolo ele kilikuai naa keitodolu imbaa are. Ore orkilikuai le dukuya naa kitodol iyiook inchere lasima pee kiata pookin limitations. Lasima pee kiata pookin inkiririkinot nemekinkaja? Nemekigiroo. Amen. Ore ake pimiata piata ewueji nigiroo arashu pimiata ewueji nigiroo, well, aning'ito ajo magira alimu vizuri. When you don't have limitation in your life, naa melelek oleng intobirari. Lasima piata limitation. Misisi Yesu. Ore pelo alashe amu kitoning'o ajo oltung'ani strong financially and physically kake eeta apa limitations. Metumoki apa atadua ng'ae? Yesu teneyieuni nedoli. Nejo Biblia ning'oru another chance, ning'oru enkae nafasi. Keraja laa kore peening engolikinoto nening ajo eetae suluhisho te maali meshilaa akata alo aing'oru. Misisi Yesu. Amu ore ena pukunoto enye ninye naa meisho meshomoi. Tenaa iyie naaji ele karsis, tenaa iyie naaji ele kitok, amu olarikoni ade apa ele olashe. Nining ajo egira orkiti tung'ani ake alotu aimaa irkijijini tenewueji, lasima paa keetae taa olapa Uasin Gishu le 1992 loojo ore irpastani naa irkiriko. Meekure taa kulo Uasin Gishu le taata. Yiolo ajo tinidol akeyie taata Uasin Gishu naa likae tung'ani tofauti. Misisi Yesu oleng. Kake ore kulikae naari otii 92 lekinakutua eton kira siyiok kutitik naa kulikae apa laa ore peedol ilairukok nejo ore taa kulo tung'anak meeta nchere pee menkishu etumuta tiang pee eponu aawuoyia. Naa ore dii ninye funny enough naa keitanap intankile naajoki eng'uraki lelo pastani shai. Yiolo amu ore ejokini entankile e kanisa ng'uraki orpastai shai. Eton eitu elikini? Aya, mekure apa elikini amu etijing'a naa enkanyit ine. Ore oltung'ani lianyit nimilikio tiang ajo ng'orutu shai. Misisi Yesu oleng. Kake ore oltung'ani laijo etiu anaa mishilaa naa ing'as aing'oru namna. Misisi Yesu oleng. Ore apa Sakayo netii apa ina pukunoto. Oltung'ani apa laa keidim kaan, eitu aikata edol duo ajo eeta eng'orikinoto, kake ore tening'oo imbaa e Yesu, nedol anaa ore ele tung'ani naa tofauti oloshiake laning'ito. Neing'oru peedol Yesu. Amen. Natejo taa, mee paa namuka neng'as aya namuka embeya nalulung'a. Amu eyiolo ake ajo meeta enilo lasima ake piilak. Misisi Yesu oleng. Naa teneitu ilak neya nena amuka enkang enye. Nejia doi Yesu amayian onena nalile. Neeku ore apa sinye Sakayo naa oltung'ani obo leina pukunoto. Nejoki Yesu, ore ntokitin naituruo amu ayiolo ajo etii naiko ninye ayiolo openy. Ore amu etaa eewuo ena aji ai, ashuk kuna tokitin. Neme enapa nayawua ashuk. Tenayawua enoltung'ani naapishana, ashuk taata 14. Esisi Yesu. Ning'asie Yesu naleng. Ore amu etaa ntae irkipaareta tenikidol oshi ina video, kake ore apa ina nemenkueni ake duo yani embae neitu aikata easayu. This is Yesu oleng. In other words, etadowuo Sakayo mee tenchumata orng'abori ake, kake mpaka toondamunot o toltau lenye. Nchere kore kumbe kore enkitoria Enkai nemejing'ita ena pukunoto oshi nagira aifikiria. Ore embae e ong'uan neitu naaji kiyiolou neitu aimaki kuhusu Sakayo, ore apa Sakayo naa oltung'ani le dini. He was a religious person. Oltung'ani loyiolo ajo kanyoo eji kanisa. Matejo orkanisai tena lugha e kisasa. Isis Yesu. Neeku meeta duo mbaa nidim aitamoo Sakayo ng'ejuko naipirta dini. Eyiolo. Ore piijo aimaki imbaa osalaba naa kidim atolimu ajo etooshoki Yesu nelo enkurare nepiu nitoki ailep alo kelo naa meamini taa apa ajo etushukunye. Isis Yesu oleng. Neeku ore imbaa e Sakayo naa kumok oleng. Keitodol iyiook ena atini nchere kiyieu nikiyiolou ajo ore enkijing'ata enkitoria Enkai naa lasima ake pee kiyiolou ajo eetae enkata nabulu. Amen. Lasima pee kintadeu ate pee kitum enkitoria. Ajo apa last Sunday tina wiki apa nchere ore enkitoria Enkai naa kitayunye Yesu mfano inkera kutitik. Eewuo Yesu entumo naijo ena netii nkutitik kera. Nejo Yesu entoriku nkera meetu matoomonoki maiteleki nkaik paaomonoki. Kake ore irkipaareta le Yesu amu ai naa enoo natiu anaa nyoo nkera kutitik. Lasima pee kintadeu ate. Eitu taa ajo tininyor nintadou kaan. Atejo ore piiyieu keper naa lasima. Wesis Yesu oleng. Amen. Lasima nyoo? Enkitadeunoto. Haleluya. Lasima enkitadeunoto. Ore enkitoria Enkai naa piidou ake amu etii itayio Yesu mfano nene nejo ore enkitoria Enkai naa kepiriki enkoitoi nalo. Etiu anaa tenijo adol ina pisha, ore enkitoria Enkai naa eeta enkoitoi naba anaa ena mulango. Nejo nelal enkoitoi nalo olbarbal lenkima. Ajo idamu naari ilo sinkolio le Kerai. Airo Enkai enkoitoi nalakie. Mekure apa iyiolo ilo sinkolio? This Yesu oleng. Naa dapash enkoitoi nalo olbarbal lenkima. Neeku egira apa Yesu aimaanisha nchere Lasima piing'asie openy aronkenu aifiit ina oitoi. Amen. Amen. Kigira aaning'o mpaka ine? Haleluya. Amen. Nejo ororei le Nkai, nejokini Sakayo, tadeu maapetie enkaji ino. Tadeu maashomo ainosaki kuna baa aitobiraki. Tadeu amu ore taata you are very lucky enkaji ino duo ake leng'o paewuo aim ele baribara. Tadeu amu ore orng'aboli nemekiishaa. This is Yesu. Ore orng'aboli naa olchata le tipat. Ore too nkaatini e Yesu naa kitumia ake orng'aboli oleng. In other words, ore orng'aboli te Yesu naa olchani oseremi, olchani oibooyo imbaa kumok Enkai. Orng'aboli etadia Yesu lotanyieki irng'anayio, orng'aboli ilepaka Sakayo, Orng'aboli otodolie Yesu oltung'ani obo oji Nathaniel. Iyiolo siyie likae ng'aboli ena? Yeah. Meyiolo siyie likae? Te Biblia taa. Eh. Naa olchani very sensitive. Ore apa toormaasai nemedung'i orng'aboli. Iyiololo pookin ena? Anaa iyiolo akeyie, iyiolo olaiguanani, kajo ata ninye Mose iyiolo ake sininye. Nayieu dapa ntaleng'o. Ore orng'aboli naa olchani loo ntaleng'o. Neeku ore orng'aboli naa keashiria orwuasa fulani. Ina paa ninye ake eipiding'a Yesu aimaki imbaa kumok naipirta orng'aboli. Etejo ororei le Nkai, ore ninye teniyieu niyiolou imbaa enkuarai naa orng'aboli ing'asing'as aikaja? Aing'or. Neitoki aimaki tena wueji nejo, ore tenkiting'oto. Tenkiting'oto naa kerarunye ilakir anaa irng'abolo. Misisi osole. Neeku itumia apa irng'aboli toowueitin kumok oleng tiatua ena Biblia. Neeku itodolu ena nchere ore apa peilepaka Sakayo eetae apa ositeti, eetae apa irkiparke, eetae apa olchurrai, kake itu ilepaki Sakayo lelo shanito. Ore olchani oilepaka, olchani oilepaka Sakayo naa nyoo? Ele shani loitambua Yesu oleng. Ele shani loitambua Isiraeli oleng. Ele shani loanyit iltung'anak yiolo ajo majo kepuoi ninye apa aigarakino ele shani naa teneeku etaa eewuo akeyie enkiding'ai oltung'anak misisi Yesu. Neeku ina peetegelua Sakayo amu olchani apa special lotii mahali naa kajo keeta apake sinye entanai nadung'ieki teina kata misisi Yesu. Neeku ore entoki nikijito ore enkitoria Enkai neme lasima peekiata iwueitin nikiimaa. Ewuei nebo ake etung'uikaki iyiook maimai enkitadeunoto ake ate. Etejo Ororei le Nkai tiatua embuku Orkerembe, netejo te Isaia, ore keper nalakua aisul, amen, naa keetae iltung'anak ooji. Nejo lelo looitadeu ate, loobor tooltauja, neitadeu ate. Nisoma naa akata Joel ororei sidai oleng. Kaja nai lotii enkiterunoto? Embuku Orkerembe 51. Kitoning'o naa orkereri le 16 eji taa ore Enkai nemeyieu olasar, ore Enkai nemeyieu irmeregeshi, ore Enkai nemaitoki duo nindim aibung'a aing'oru. Ore Enkai ne ore entoki naing'oru naa ilo tau ogiligila, ilo tau oitadou kewon, nejo ninye memenaa Enkai. Tenetonyorrayie apa Sakayo atejo olaitirikino kadeu amu aidipa atodua naa nakata mikaja meeta apa Yesu option eing'ua apake Sakayo. Misisi Yesu oleng. Neeku ore enkitadeunoto e kewan naa entoki etipat oleng. Enkitadeunoto e kewan ake etejo Paulo tiatua embuku naji ene Timotheo, entadeu ate tiabori enkaina Enkai nagol amu inakata etumoki ninye ailepie Enkai. Naa kiquote ina bae neji Ore enkoitoi nailep naa enkoitoi nadoyio. Oh, ayiolo ajo. The way up is the way down. Iterua inakata ina? Ore ake piyieu nilep, amu ore taadi keper, kaisho keper. Okay, ore enaa vile nikifikiria naa shumata etii keper ana. Neeku teniyieu naa nilo keper naa lasima piidoyio. Itoning'o taa ina? Ore taa mfano sidai ake. Iyieu irpaek ana? Omoni irpaek otii embene, enoshi bene kilo mbili araja. Mee enkiti toki ake nindim aihandala nidipa ina story. Ipik ake enjuala te starehe niya mpaka ang ana. Ee. Naa ore pintabaya ang ninukaa iladuo paek pookin. Ore within a very short moment of 45 days arashu 90 nintayu irpaek lemekure aa enkaina imbung'a ayie. So way up is a way down. Na Waswahili ukitaka ya mbinguni sharti uiname. Ilo bae ndio wale kwa Waswahili nje kidogo. Ukitaka ya mbinguni sharti uiname. Bwana Yesu asifiwe. Ina peetiakaki olalashe aidipita taa. Ina peetiakaki Naaman olapa kitok loljeshi. Ejoki enkanashe entomononi enye nejoki ore iyie eninko amu itijing'a ena keeya mekure iyata iyie namna. Naa ore oltamoyiai lemeeta olchani lemeok, etejoki ore too Isiraeli neetae oloiboni le Nkai, shomo mikitoomonoki piinchiu. Etejo alo ore sinye oladuo likae oiboni neitayu sinye ming'ori. Nejoki minyiku ake enkang ai amu ore ninye enkeeya niata kwanza naa corona, menyikakinoi. Shomo Jordan, tadoiki ilo keju katitin 7. Esisi Yesu. Ore apa tele alashe naa meidimayu apa ina bae. Amu ore naa orkitok naa lasima pee ihandoli ena nyoo? Orkitok lasima piiriku nincho olorika, nincho embuku nang'as aisaini kwanza, paa intaas consultation piitumoki airefer naa olchani lolo aok. Kake etiakaki ele jamai, don't even come through my gate. Tushukoyu ake teine. Nidoiki Jordan times 7 nishuko alo enkang inyi teinaalo. Eitu ejeuni ore piilepu te Jordan nilotu ang. Anaa vile nindim iyie naa atiaki olomoni. Ore dee eninko amu atodua ajo ira chafu naleng tang'asa shomo orkeju otii ine, tadua endama inket etii enkare ntukuoyu piilotu ang. Kake etiakaki ninye ntukuoyu nilo aji? Urudi mahali ulitoka. Tenaa taa duo kulo pasani le taata oas nejia, my friend anaa taa ore ina anisa natii eikenoro the following day. Ore entoki naa nabo sidai, ore peejo apuku ele alashe teidie, eton ninye eitu eiteru ninye esafari nalo ang, nejo Biblia neishiu. Amu ore way up naa way down. Misisi Yesu oleng. Meeta apa eneiko Naaman peishiu teneewuo Elisha neiteleki enkaina nedany enkiyang'et e corona tenebo ina keeya orbolot, lasima apake peenyorraa atadoi. Alo. Naa ina oshi paa menyor irpasani atoomonoki iltung'anak eitashe. Ore piilotu dukuya nikijokini tigila kung. Eh. Nyoo oshi peeji nejia? Ore entoki nayieuni naa olchani lino le dukuya. The first dose naa piing'as iyie openy adoyio ajo ee kweli ayieu taa ninye ena bae. Amu iyiolo ajo kusimama naa iko na shida. Indim aitasho anaa likae payian apa kata pole taa ilo payian amu intae taake taata duo kitii teidia kop e Masurura nelotu metoomonokini. Neeku taa inji eiko tenituruku. Ore peedolu orpastai nemanaa alo ena shoto peemiteleki orpastai inkaik. Iyiolo ajo tenetigila duo kum ilo payian etaa metumoki atudumunye na. Neeku ore naa amu itashe inji ake ikunita. Neeku ore amu kumok naa kulo tung'anak kumok neeku iterua taa adol ajo iterua taa ailimu enchoto natii. Niteru ninye aidipayu aikonji enaa oloomonito naleng. Nenyikinyikaa omeidipa orpasai nyoo neshuko eitu eitelekini nkaik. Mayiolo taa tenaa keishiwuo misisi Yesu oleng. Neeku way up is way down. Amen. Maitamaa ate enkitadounoto ya misisi Enkai. Maitamaa ate aitadou ate. Haleluya. Amen. Amu ore ake pekintamok ate enkitadounoto kaan naa kumok imbaa nemeibung iyiook. Ore oltung'ani muj oitadou kewon naa kepalikini rahisi rahisi. Epalikini kwa urahisi. Iyiolo inkera e sukuul. Ore ake enkerai naitadou kewon tedukuya ormalimui naa ninye oshiake ilo aning ormalimui ejo ah wachana na huyo mtoto huyu, wachana na huyo mtoto. Misisi Yesu oleng. Ore challenge nabo ore ake piilepie kaan niaku attractive niyietu irmang'ati kumok. Yaani utakuwa unavutia maadui wengi. Amu tenkaraki orwuasa, misisi Yesu. Nikiyiolo taa ajo ore orwuasa neme entoki sidai. Elotu orwuasa nekisuju nesuju embatata. Nesuju euroroto. Mayiolo tenaa lugha sanifu na kake ore naa Biblia naa embatata. Ore ake peewuasa oltung'ani, ore the next step naloito ilo tung'ani naa peikaja? Peebata. Kake ore oltung'ani pookin odoyio, ore the next step naa peilepunyeki. Amen. Amaa mpaka ine itu kimayiani? Anaa eton iyieu likae rorei? Amu eton etii taa likae. Kake majo iyieu likae ana? Ore ororei liyieuta ake kusudi piitum biotisho naa lasima pintadou kaan. Kusudi piitum eseriani naa lasima pintadou. In fact etolimuo ororei le Nkai tembuku oo Ntumiat Erashe nejo ore ilo tung'ani oitadou kewon ilo tung'ani oikaja? Oitadou kewon. Nejo ore Enkai neisababisha irmang'ati lenyenak meitayunye ninye eseriani by force. Mingil aipotu irpayiani ajoki ewuotu esaidiaki maitayutu osotua ong'ania. Aa, ore kwa lasima neeku ejo ake Olaitoriani mintoki aarare ng'ania, mintoki aarare ng'ania, mintoki aarare ng'ania, ilo ake amaniki taisere kiroroki pookin. Ng'oto ng'ania tapalikiaki taa iyie amu nanu dii apa nainyala. Menya ng'ania mikintoki taa iyie adol vibaya amu atadua apake ajo nanu oota makosa. Misisi Yesu oleng. Naa ore entoki nayawua ina naa enkitadounoto e kewon. Tonyua taa taata roruasa piidol irmang'ati enabayu. Ore ninye mpaka iyie kaan nimbayu kaan. Misisi Yesu oleng. Haleluya. Emayian Enkai pooki ng'ae oitayio kewon. Naa keisho enkanyit iltung'anak oltung'ani pookin oitadeu kewon. Inining'o lelo rorei? Emayian Enkai oltung'ani pookin oitadeu kewon. Oltung'anak neanyit oltung'ani pookin oitadeu kewon. Neeku ng'uraa taa siyie inewueji. Teine toosho ejo orpastai le The Word of Faith, miyieu enkaina orpastai pias nena baa. You don't need to be laid hands piitumoki atadeu. Ile ni kuchukua uamuzi nijo ore taata nanu. Ore amu ayiolo ajo aata enkiti shida, aata akeyie enkiti shida. Nemaiko taa. Esisi Yesu. Amu ilo iyie aiputaki kaan. Aata ena kiti shida. Aiteru taata aing'uaa. Iyiolo ajo ore orwuasa naa embae naing'uari. Ore enkitadeunoto e kewan naa embae nadumakinoi ake. It is a choice. Utachagua kwenda juu ama utachagua kwenda chini. Haleluya. Na ndio mapenzi ya Mungu yaweze kutimilika. Biblia imesema katika kitabu cha Zaburi, Olaitoriani, ng'ae dii ilo lolotu inewueji nitii? Teneme ilo tau ilo tung'ani obor toltau. Kai inko piilo enetii Enkai tinimitumoki atoborro? Amen. Maikeno nkonyek. Papa Enkai tenkarna e Yesu. Sidai ororei lino amu keishu. Ejo Biblia tembuku e Yohana esila ele kilikuai. Amayian tenkaraki amu ore ele rorei nikiyautua ake iyiook kira iltung'anak Enkai. Etijing'ua atua nkiyia ang. King'amu ele rorei Enkai tenkitadounoto e ate. King'amu ele rorei lenkitadounoto e kewon pee etum atareto enkishui ang. Kiyiolo ajo ore biotisho ang netii atua ele kilikuai. Ore karsisisho ang netii atua ele kilikuai. Ore emirishoi ang netii atua ele kilikuai. Ore pooki toki nikiyieu tenkop enkiyang'et o tenkop osesen naa atua ele rorei etii. Ashe tenkaraki amu etabaika naa iyiook ele rorei. Anaa enatejo Biblia tiatua embuku e Luka, etabaika taata intae ele rorei tenkolong naijo ena piitumutumu aatayiolo. Ashe tenkarna kitok e Yesu. Ina arna naa ninye naidimakinye iyiook eng'amunoto ele rorei. Aamayian naa ntaasa iyiook imbaa supati, taasa ina niyieu iyie eimu ele kilikuai, tenkaraki enkitoo we nkisisa enkarna ino. Ashe tenkaraki pooki obo lang otii ene. Ore olotoning'o ele kilikuai naaji nemuoita, iyaki biotisho tenkarna e Yesu. Ore olotoning'o ele kilikuai negira aimaa ngolikinot naaje, tareto ninye tenkarna e Yesu. Meibelekenyi ele kilikuai elototo enye tenkarna Olaitoriani. Amayian Jehova Jireh, iyie Enkai naisho iyiook pooki nikiyieu. Iyie Enkai naata eseriani ang. Ore naa Enkai tena olong, kitejo iyiook ashe tenkaraki ira iyie supat. Iwa enkisisa niya enkitoo amu kinare. Tenkarna e Yesu kitoomono iyiook. Amen. Amen.